Bismillahirrahmanirrahim. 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 Teawali pembacaan atau pemaosan niki isiq namen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mule jatin, saq Maha Rahman, Maha Pengasih, ojok pelungguh side tiang sami waktu de saq masih irup. Ar-Rahim niki Maha Penyayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tatkala daerah saq tebangkitang leq alam barzah atau alam akhirat. Inilah suatu pasal pada menyatakan kelompok yang dibangkitkan daripada kuburnya, yaitu 12 kelompok. Nani mangkin ie leq pasal saq niki taoqn tekocapang tanteq tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq leq alam kubur. Tebagi tite seni dari 12 kenoq macem kelompok tanteq tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka menangislah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar pertanyaan itu. Namun sebelum niki taoqn tekocapang kenoq niki araq sahabat saq beketuan. Beketuan tan pire kenoq entan tebangkitang lemaq ite pade waktu saq ninggal dunie niki, muq ie taoq ndeqmen wah teketuanan, muq nangis bae kenoq niki saq yaq jawab ruen pengenuanang ruen sopoq sahabat ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian beliau bersabda, "Hai orang-orang yang bertanya, engkau menanyakan kepadaku tentang perkara yang agung." Namun manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ei dengan-dengan saq beketuan, muq nani yaq beketuan kenoq perkare atau perihal saq sanget lalo sin agung, saq sanget isin mulie," kenoq manik. Maka sesungguhnya pada hari kiamat beberapa kaum dari umatku digiring ke padang mahsyar, terbagi menjadi 12 macam. Muq adeq mesaq ketaon kenoq selapuqe kenoq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setetun lemaq leq jelo kiamat senun selapuq kenoq umat kesenun yaq tegiring, yaq tejauq, yaq toros lemaq niki selapuq nojok sopoq padang saq teparan aran Padang Mahsyar. Nah, laguq entan saq tegiring senun tan saq yaq tejauq lemaq jok Padang Mahsyar senun, tebagi kenoq kelompok, tejauq leq derike lemaq jari 12 kelompok kenoq entan yaq tegawe. Maka kelompok yang pertama, mereka dikumpulkan dengan rupa kera atau monyet. Namun kelompok saq pertame kenoq niki saq suruh selapuq saq kelompok saq pertame senu, Muq lemaq yaq pade doang kenoq ruen kelompok senun maraq ruen godek kenoq entan yaq tebangkitang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketahuilah mereka itu adalah manusia yang jadi tukang fitnah. Namun ane ndeq tepajar siq ulama, ane adeq misaq ketaon gamaq, semeton. Bahwa dengan saq tebangkitang eraq maraq ruen godek, maraq ruen monyet senun eraq, ndeq naraq lain adalah jari pegawean manusie senun waktun saq irup, jari tukang fitnah doang. Kenoq jari pegawean. Muq lemaq yaq tebangkitang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq alam kubur, ndeq bine kenoq maraq ruen godek, kenoq entan yaq tebangkitang. Maka berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem sopoq ayat leq dalem Al-Qur'an. Dan artinya fitnah itulah lebih besar dosanya daripada pembunuhan. Namun artin kenoq oleq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senu, bahwa saq aran fitnah senun lebih beleq gamaq dose tebandingang isiq dengan saq nyemate, kenoq manik Allah Ta'ala, entan saq ndeq kanggo bae gawe saq aran fitnah senun. Dan kelompok yang kedua mereka dikumpulkan dengan rupa anjing. Namun silaq gamaq semeton jarian bareng renungange bareng-bareng. Bahwa kelompok saq kedue lemaq entan tebangkitang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq alam kubur telemaq maraq ruen acong kenoq entan tebangkitang eraq leq dalem kubur isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketahuilah itu adalah orang yang suka memakan barang haram. Ane muq pade ketaon gamaq semeton jaring keselapun. Muq dengan saq tebangkitang maraq ruen acong senun lemaq jari pegawean waktun saq masih irup leq dunie senin adalah jari kakelan atau jari sin pesangoq diriq waktun saq irup adalah barang haram doang. Kenoq niki sin pesangoq diriq. Maka berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang artinya, Namun bemanik kenoq niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, muq artin leq maniken senu. Maka mereka itulah adalah orang-orang yang suka mendengarkan berita bohong dan memakan barang-barang haram jua. Namun artin oleq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an. Jari dengan-dengan saq demen laloq dengah berita bohong dait dengan saq genem laloq daharang atau kaken secare kasar niki barang-barang haram senun. Namun ie entan tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq bine kenoq niki maraq ruen acong. Dan adapun kelompok yang ketiga, yaitu mereka dikumpulkan dalam keadaan buta, tiada akan melihat. Namun kelompok saq ketelun tane tebangkitang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun bimbe keno kegagah, keganteng, kesolah, keinges waktun saq leq dunie senu, nemu eraq waktun saq tebangkitang leq alam barzah, leq alam kubur, jaq manusie senu dalam keadaan bute keno tane tebangkitang. Maka ketahuilah orang itu daripada golongan manusia yang melanggar hukum agama dan tidak adil dalam memberikan keputusan. Atau hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu kelompok saq ketelun niki entan tebangkitang eraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni maraq ruen dengan bute mbuq jari pegawean keno dengan senu saq ndeq baik keno pati. Ruen perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukum-hukum syariat, tarekat, hakikat, makrifat keno manusie senu, yakni langgar ke doang hukum. Dait endah ndeq care adil ruen ndeq neq jari pemerentah jari wewenang bedoe keputusan ndeq adil keno entan berbeng keputusan manusie senu saq dalam keadaan bute entan tebangkitang eraq. Maka berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran dengan artinya. Namun bemanik keno Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam Al-Quran, mu artin leq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senu. Dan apabila kalian memutuskan hukum di antara manusia, hendaklah kalian memutuskan dengan adil. Namun arti oleq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabile side pade saq jari pejabat, saq jari wenang, saq putusang ruen segale hukum, adi mesaq putusang gamaq keputusan senu saq adil, ndeq memihak ojok si A atau si B, sesuai keno niki maraq ruen kebenaran saq mut tegaqang leq waktu saq putusang sopoq perkare senu. Maka sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pengajaran yang sebaik-baiknya kepadamu. Sengaq kemben setui jatin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wan saq berbeng keno niki pengajahan, wan saq berbeng keno cuntun tan saq putusang sesuatu senu secara adil, secara bijaksana, wan saq araq cuntun dan wah tajah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui Al-Quran dan melalui hadis-hadis Nabi maraq niki. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Sengaq tetun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki Maha Mendengah, yaitu Maha Dengah nendah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait Maha Nyerminang ruen segale keputusan saq mut putusan. Dan adapun kelompok yang keempat, yaitu orang-orang yang dikumpulkan dalam keadaan bisu, tiada bicara dan tuli, tiada mendengar. Namun kelompok saq keempat tane tebangkitang kenoq lemaq niki side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun desaq sempurne, walaupun desaq gagah, ganteng, solah, inges, waktu desaq irup di dunie seniq normal tan tejariang, laguq eraq jaq tebangkitan dalam keadaan daku. Dalam keadaan gedok, ndeq tao muni, ndeq tao dengah, kenoq entan ndeq tebangkitan eraq niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq sain kenoq dengan senu. Maka ketahuilah olehmu, yaitu orang-orang yang menyombongkan diri dengan amal perbuatannya. Namun dengan saq tebangkitang kenoq niki saq gedok dait saq ndeq tao muni eraq niki leq dalem alam barzah tebangkitang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktun saq irup manusie senu ndeq nuah bae ndeq agungang diri, ndeq nuah bae ndeq sombongang diri, nie doang kenoq paling alim, nie doang kenoq paling pacu gawe ibadah. Saq sombong kenoq niki isiq amal perbuatan, isiq kealiman kenoq manusie senu. Maka berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang artinya, sesungguhnya Allah tiada menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan akan dirinya. Namun manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'an saq artin leq manik senu, setetun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq mbai lagi demen, ndeq mbai suke ride kenoq tipaq dengan saq sombongang diri, dait dengan saq bangga-banggaang diri, baik niki ruen amal perbuatan, keturunan, dait kepacu-kepacak serun, ndeq tekanggu kenoq ajumang diri, ndeq ganggu gamaq sombongang diri. Niki merupakan larangan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka adapun kelompok yang kelima, yaitu orang-orang yang dikumpulkan dari mulutnya mengalir nanah dan menggigit akan lisannya sendiri. Namun golongan saq kelime kenoq niki entan tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq alam kubur kenoq niki dengan saq tebangkitang dalam keadaan biwih kenoq niki penoq isiq nat. Dait endah muq elaq te niki bih kenoq niki kaken bih te. Napi aran niki nyaq elaq te ni jangke lebur kenoq menu kenoq tane beturut-turut kenoq pegawean manusie senun. Muq napi kenoq jari kedemenan manusie senun tatkale saq masih irup kenoq niki leq dunie. Maka ketahuilah mereka itulah adalah ulama yang ucapannya berbeda dengan perbuatannya. Namun ternyata kenoq manusie saq menunten sugul nat leq biwih dait muq nenyaq doang kenoq elaqan seni. Ternyata dengan alim, gamaq semeton jaring kesenu. Para ustaz, para tuan guru, kenoq niki saq ndeq sesuai, kenoq entan nyurah dait pegawean. Unin nyurah jaq luar biase, laguq pegawean jaq ndeq nuaq baik, kenoq gamaq perhatiang diriq. Nyurah doang tao enceket, laguq amalang nie sendiri entan saq nyurah senu, kenoq ndeq tao. Namun ie entan tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ada di dalam Quran. Yang artinya, Namun artin oleq dalam Al-Quran endah tao jelasang kenoq larangan niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, entan saq manik kenoq niki mu artin oleq manik Deside Allah senu. Mengapalah kau memerintahkan atau mengatakan untuk mengerjakan kebajikan hati itu, tapi tiada engkau kerjakan akan sendiri. Mu artin oleq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senu. Kembeq bae gamaq, poqe suruq dengan gaweq perbuatan saq bagus, saq solah, nyurah saq kenaq, laguq side pade leq ite pade saq nyurah, ndeq tuah bae gaweq kenoq perbuatan senu dengan doang mut suruq, laguq ite ndeq tuah gaweq kenoq entan saq besuruq senu. Maka adapun kelompok yang keenam, yaitu orang-orang yang dikumpulkan dengan jasadnya terkena luka akan bakaran. Namun golongan saq keenem kenoq niki nama semeton jaring kelewat niki tane tebangkitang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq bine kenoq niki maraq dengan gelembung. Maraq kotong isiq api kenoq entan ndeq tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu napi gae bae gamaq jari pegawean manusie senu namun ndeq tebangkitang maraq ruen dengan gelembung isiq api kenoq niki. Maka mereka itu adalah orang yang bersaksi akan bohong. Amun dengan saq tebangkitang dalam keadaan gelembung eraq niki, waktu saq tebangkitang leq kubur. Mu andin ndeq jari saksi kenoq waktu saq masih irup kenoq manusie senu, saksi napi pun jari pegawean leq waktu saq irup senu. Mu bejajah entan jari saksi, ndeq kenaq entan saksian ruen andin tepiaq jari saksi. Mu berugung, mu bejajah entan jari saksi, ndeq nuah kenaq entan saksian ruen ape saq mu engketaoq maraq niki. Dan adapun kelompok yang ketujuh, yaitu orang-orang yang dikumpulkan dalam keadaan telapak kakinya berada di dahinya dan diikat pada ubun-ubunnya. Namun maeh gamaq semeton jari terenungan bareng-bareng. Golongan saq kepitu entan tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq lampak nain deseni kenoq niki tu oleq kenakar kenoq lie lain. Lampak nain deseni. Muq tetali endah terus nain deseni tu oleq semangat. Tetali. Namun ie kenoq entan tebangkitang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq napi kenoq jari pegawean manusie seno. Maka ketahuilah olehmu, wahai ini jua baunya lebih busuk daripada bangkai. Dengan saq lampaq naine tuleq napi aran niki leq kenakar taoq muq langsung endah tetaliq tuleq semanget senu. Muq mambu endah manusie senu walaupun saq kesengeh leq dunie, walaupun saq parfum sampai sekian, apapun jari merek, kenoq niki entan waktu saq tebokos, ie tame kenoq niki leq alam barzah, leq liang lahat senu laguq entan ie tebangkitan eraq dalam keadaan basbeng kenoq niki. Muq napi bae jari pegawean manusie senu. Maka mereka itu adalah orang-orang yang menuruti akan hawa nafsu dan keenakan dan berbuat suatu yang diharamkan. Nah, manusie senu kenoq niki ndeq naraq lain jari pegawean saq mun turutang hawa nafsu. Mun turutang kemeleqn saq lengin kenoq niki, mun ndeq nuaq baik manusie senu saq yaq mele taubat, tetep doang gaweq perbuatan saq telarang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq intin wah manusie senu ndeq mele gaweq kebaikan, ndeq mele taubat walaupun dalam keadaan akhir hayat. Ndeq nuaq baik kenoq mele taubat manusie senu. Maka sesuailah dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang artinya. Lamun sesuai kenoq niki maraq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam Al-Qur'an saq artine leq maniken senu. Maka mereka itulah adalah orang-orang yang membeli kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat. Namun sain kenoq manusie senu, yakni dengan-dengan saq jual kehidupan akhirat kenoq niki demi dunie. Ie manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakni akhirat namun jual untuk mencari kehidupan dunie. Dembine kenoq niki maraq entan saq gaweq kebagusan, laguq ujung-ujung adalah jual kegontan akhirat. Usahen adalah akhirat, laguq leq akhirat senu ie tao bait keuntungan untuk kehidupan di dunie. Kenoq ie kenoq larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kelompok yang kedelapan yaitu orang-orang yang dikumpulkan dengan keadaan seperti orang mabok yang jatuh ke kanan dan ke kiri. Namun golongan saq kebalu entan tebangkitang eraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bine maraq dengan mabok, wah saq rebaq ojok kiri, wah saq rebaq ojok kanan. Napi jari pegawean manusie senu? Maka mereka itulah adalah orang-orang yang mencegah hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dengan saq mabok entan tejariang tebangkitang leq lemaq leq waktun saq tebangkitang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala seni. Dengan saq ndeq akui ruen kebenaran Allah, saq ndeq akui ruen hak Allah, gai-gai kenoq nie doang ngipi kuase, nie doang kenoq ngipi kentan manusie senu. Ndeq nuaq bae aku saq mule jati hal-hal ape saq araq leq dirinde seni, Mula jati adalah hak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun bekedaq lajari. Maka berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan yang artinya. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq artin leq maniken seno. Hei, orang-orang yang beriman, nafkahkanlah dari kebajikan-kebajikan yang telah kalian lakukan. Namun manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mu artin leq maniken seno, dengan-dengan saq sadu kena manik Allah Ta'ala. Mu nafkahang, mu impakang ruen kebaikan-kebaikan, kesolahan-kesolahan saq araq kena niki saq berasal uleq aku kena manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kelompok yang kesembilan, yaitu orang-orang yang dikumpulkan dengan memakai celana terbuat dari tembaga. Nama kelompok saq kesiwang kena tande bangkitang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu bekereng, bekaen, beselana kena niki laguq jari selana jari pakaian niki adalah uleq tembaga, uleq besi doang kena niki uleq tejarian jari pakaian isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketahuilah itulah adalah orang-orang yang tiada menjauhi gibah atau membicarakan kejelekan orang lain. Namun ade bisa ketahuan, semeton jari, mu dengan-dengan saq ie dane tebangkitang eraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq girang lalo kena niki membicarakan aib kejelekan dengan kena niki ie dane tebangkitang eraq. Dan kelompok yang ke-10 yaitu orang-orang yang dikumpulkan dengan lidahnya keluar daripada tengkuknya. Nama golongan saq ka-10 kena niki kelompok saq ka-10 dane tebangkitang eraq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni mu elaq tesenun tebeleot kena niki tiliq keneko kena lain elaq kena niki siq bilun. Napi kena jari pegawean manusia seno? Maka mereka itu adalah orang-orang yang suka mengadu domba. Nah, manusia seno jari pegawean girang lalo kena niki pelituk pelati uni berbintan manusia seno nadin saq tetep ndeq aman tetep besiaq kena niki mu ie ruen tebangkitang eraq. Adapun kelompok yang 11 yaitu orang-orang yang dikumpulkan dalam keadaan mabuk. Mereka adalah orang-orang yang membicarakan masalah dunia di dalam masjid. Namun golongan saq ke-11 kena niki tande tebangkitang eraq maraq dengan saq bowos. Mu jari pegawean manusia seno jari lemaq dengan saq iwah dan tebangkitang seno girang lalo bicaraang hal-hal keadaan dunia. Loq niki leq rumah ibadah salaq sekeq termasuk masjid maraq niki. Dan adapun orang-orang yang dikumpulkan dengan dengan babi itu hutan itu. Namun malik golongan saq ke-12 terakhir niki tane tebangkitang eraq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bine kenoq niki maraq ruen bawi tane tebangkitang. Mu ape kenoq jari pegawean? Maka mereka itulah adalah orang yang makanan barang riba. Namun manusie saq tebangkitan dalam keadaan maraq ruen bawi niki ndeq naraq lain adalah pegawean manusie senu jari penganak kepeng waktu pegawean eraq. Napi niki leq dunie seni, mangkaq-mangkaq tebangkitang eraq maraq ruen bawi tane tebangkitang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang artinya, Namun bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mu artin leq maniken senu. Janganlah engkau memakan riba dengan berlipat ganda. Namun engkah ke baik. Kenoq kaken ne, secara kasar niki makanan-makanan riba saq berlebih-lebihan kake bae gawe saq aran penganak kepeng senu. Kenoq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.